Konung adugi maikei marimak maina langoi sanduna sakle mafam aduda lairamba mipum kudingmak magi mathwai hingnanaba maikei khangdana kha wang khangdana senari laimarembidu sahi phatiba masanupa adubu pamlaga yamna wana konung adugi nongsup thangba thongjau adu tamna senthoraklamme akoiba aduda kana lai haiduna koyeng yengi pikliba maza ibungo adubu soktana pa hotnavada mama laimarembi adu phana yamna sokle mahak masana pikliba magi masa ibungo adubu sauba sare phati phauba yokpa ngamgani haiba thajadabana matam pumnamakta magi aronba aphongba wari kaya tanafam oiriba magi asanbi manai adubu thirae miyai hele laimarembigidi mama gumbini mahaki asanbi manai adusu konung manung adudagi laimarembi amadi maza ibungo thoklakhidri khangbana maina akiba phangna gorong sakliba konung adugi manungda chansilaktuna makhoi anibu thiba hawraklamme laimarembi amadi magi manai nupi aduga konunggi nongsup thangba thongjau adugi manakta thengnare laimarembi soktharaba haksang aduda setna pamliba maza ibungo adubu magi achanbi aduda piraga yamna wana hairamme ine mafam asidagi aina isa asibu puduna senba ngambagi thongna aingonda leitre taibang semba mapuna isa se mama mapa animak setna khaina hanga thore karigumba aigi isa asina konung asida magi makhura maton singale hoba tarabadi aigi isa se soidana siragani aduna inena aigi isa asi puduna arapa mafam amada mana sauba sare paraktuna mapabung ibungogi khubam asi lanthengnaba ngamlaba matam adu phawbadangdi inena aigi isa ase magi I marising asiki manaktagi lapna thambiyuko manai asanbidu laimarembigi wafam aduda hairammi nate laimarembi nanaida adumna takpiganu ai nahakpu mafam asida thanamduna satpa ngamloye maza ibungo amadi nahakpu aina mafam asidagi tekta kaidana soidanamak puthokaniye laimarembi magi makhwangda setna kisiliba phina yomba mayom masa adu lawthuklaga manai asanbi aduda piraduna makha taraklamme madugi matam laitre ine se masina matam aduda aigi isagi saktaknaba posakni masi aigi sana sauba sare phariba phawbadi seksinna lotuna thambiyuko sakliba mai adusu hena maka phanna saklai laimarembina yamandabana matam pumnamak yathang injabana mathaudang oijariba manai nupi adudi maza ibungobu mathada setna konjaduna yangna senkhiramme konung adugi thongjaudu lanthorakle konung adu maina tumna sakre thongjau adugi wangmadagi manai asanbi adu mathada maza ibungobu setna kolaga konunglom aduda onsinduna mitmangda hingna maina waiduna sakriba magi laimarembina ona thoina thawai thagadabagi leiriba saktam adu ubada pambai leitrabi manai asanbi adu laimaida git phamthaduna makhut namana maza ibungobu konja makhut nama aduna laimaida suru neiduna o khongna kaptuna khangzaramme sahi taratarukki matungni asauba leibak amagi khwaigi matai oina leiba manung hanjanba khungang amagi kaitheldani sahi tarataruk lom suraba nupa masa ama mafi marol imot motna asauba singpun ama kolaga kanna selaklammi matungdana maga mareng mamanaba oigadaba mafi marol nana setba makhoi kharana lakna tuna tanaraklamme huranba nangna puriba singpundusu huralakliba natro mayamdu wa launaduna tanaramme makhoigi makhutta khamen asinba amunba hainau amunba kayasu pairamme singbun konduna seliba amotpa nupa masa aduda thomduna tanai amunba khamen asinba amunba hainau singaduna masada panba aduda masadu pumloi loire tanarakliba nupa masa sing adugi maraktagi amana amuk lauraklamme ho huranbagi ningthou lairabagi maza ibungo amotpa singbun puduna
mayamgi mang thana seliba nupa masa aduna makut namana mamittagi tarakliba mapi adu taithok tuna mayamna hairakliba adu khumluba tawdana magi amanba khangpoksang adu tamna selaklammi mayum yoraklabada sumang aduda ahal oirabi nupi amana leptuna ngaiduna leirammi masunupa aduna selakliba phibam adu ubada ahal oirabi hanubi aduna masuda hangi Ningthem kari tawre isuna aduk nungaitana selaklibadi tairiba singa sina karino isuda kanhana kari tawrakpage hayu Ningthem kaplaga mabokta hanglamme ibo lairaba ikoise hingba yadabaro makoina aibu huranbagi ningthau lairabagi masa ibungo haina laknariba asibu karigino aina makoida kari lankrabage masunupa asina piklingaidagi mabok asina masugi nungsiba maithong adubu yengjaraga asa kayaga loinana mikup khudingi masubu kappa themba laknaba matamda ayamba matamda haijai isudi sanani hayeng laibak ningthau oigadoribani konungi maza ibungoni aduk lairabi khungang aduda khwaidagi phibam soklabi hanubi aduna masunupa aduda laknaba oirabasu hairiba wafamsing aduda khunja singna noknarame kadaidagi kanano karino su khangde mafam marang khangdaba angang ama puraklaga masigi nupise konungda leirubadagi konung maina tumna sakhibadagi ngauraba male na hai khara amana hainei konungda thabak suduna leiruraga nataba aron bali chatchalubadagi lona selakpa masani maram kaya asina masu maben ani asibu khunja miyamgi noknafam laknafam oiduna leirakpani masu nupagi ningamdana hangliba wahang aduda mabokna khummi suibungo mina lakna ningba haina sanu migi masin menba ngamba haunade isuna makhoiga manaba haunade ko masu nupa aduna makha taraklammi aigisu imaga pabaga do leiram labadi ngasi makhoina aibu asumna laknariba ase tawram loiko handak mukti masugi wafam aduda mabok adugi thamoida tenjaina thinbagum saina phauramme konjel nikna hairamme isugi su imaga pabaga leiram lagadi ngasi isuna lairabi nabok aigi lairaba khangpok sangasita asuk phibam sokna leiriba ase leiram loidabani sanagi phamungda lupagi phambalda ona thoina sanagadaba isuna ngasidi lairabi nabok aigi nakta hingliba punsi mahingse naboksu yamna pendre numit adugi numidang adu masu nupa adudi phana nungaitrabasu angang oibanina isi sina adumak tumthakre adubu sahi yamsilaklaba awabu wakhal mayamna makokta kokthong oina thangatuna leiribi mabok adudi tumthaba yadre magi phamungda phamlaga leimarembina numit aduda maza ibungobu mafamda sinaramba mikup aduda piramba phi mayom adu hangdoktuna madugi manungda yauriba leikidraba mapabung ibungo ningthau aduna siramba khuji adu khuiraba khutsa aniduna nanduna yenglaga mamittagi mapi tana kaplamme tumba yadraba athengba ahing aduda misik mirau khol kanasu tadraba srik launa khongliba kaujeng harogi khonjel marak aduda haukiba thodok sing adu mitmangda mitkup asimaktada thoknabagum ningsinglaklamme sana konungdani numidang adu ningthau adugi layoi khraba mapabung ibungo aduna lauramba nupi sing adugi masa sing punna saklen ama sasi haiduna sin langlamme saklen asi ningthau asina siluba hauruba saklen amadi natte puksel phatraba masil manau sing aduna lautuna duna ningthau adupo hanaba sinba thaurang amani mabuksel tingba mibu phattana khanba haitaba leibak miyamna yajaba ningthau adudi masin manau sing aduna adumna magi maphamda phattaba tawrakani khaludabana pumnamak isam samna khanjai saklen adu saramdai makhoi khara lona sinaduna ningthau aduki chakluk aduda karigumba potyan khara yansinki hariba namit asidagi hauna ningthau adu masa tapna sontaba I oba haurakki konunggi akhang ahai
माइबा माइबी कयासु फत्रब मसिन मनाउसिंग अदुना सेल यामना पीदुना मसिन मेंदुना निंगथौगी लायोंग अदु हाइदोक्तनबा सिनखि मयाम मरक अदुदा अहल ख्वाइदगी ओइरबा अमाइबा अदु मखोइगी लौतुनबा अदुदा यानिंगलमदे अदुबु नोंगमा फत्रब मसिल मनाउसिंग अदुगी अरोनबा लानमी खरना फारगा मखोइगी अरोनबा मफम अमदा अमाइबा अहल अदु पुरकलम्मे मफम अदु यौरकलबदा ममित्ता पुल्लिबा फी अदु लौथोकलम्मे मखुत अनिदु मतुंगदा पुल्ले मफम अदुदा निंगथौगी पोकमिनदबा मनाउ इबुंगो अदुसु लैरम्मे मनाउ इबुंगोना तपना हाइरम्मे इपु इपुबु मफम असिदा अखोइना फादुना पुरकलिबा असिगी मरम खंगबिरब्रा अमाइबा अहलदुना खुम्मे मनाउ इबुंगो ननाई नपुदी खंगजदे ननाई नपुगी करी असोइबा अरानबा लैदुना मनाउ इबुंगोना ननाई नपु अयहाकपु मफम असिदा फादुना पुबिरकलिबनो मनाउ इबुंगोना मखा तारकलम्मे इपु खंगसिनदबा तौगनु सना कोनुंग असिगी मनुंगदा सही कया थौ पुदुना लाक्लबा इपुना सना कोनुंग असिगी मनुंगदा होलिबा नुंसासोर करिगी खंगलोय कोनुंग असिगी अमाइबा अमाइबी अखंग अहि पुमनमक अखोइगी अरोनबा लालोंग असिगी मतुंगिना मसिल लोइना मेनख्रे हौजिक इपु खक्ता ngairabane करिगुंबा इपुना याम्बुंगी अना लायोंग असिगी मरमदा हेक मका फोंगलक्लबा इपुता नतना इपुगी इमुंग मनुंग पुमनमक तुमना हाटकदौरिबने असुमना मनाउ इबुंगोगी अरोनबा मयाम्बुंग निंगथौबु हाटलगा महाकना निंगथौ फंबाल फंगहौनबा लालोंगदा पुमनमक महाकना मचिन मेनख्रे अना लायोंग खंगदबना निंगथौ अदुदी नोंगमा नोंगमगी फिबम सोक्सिलक्तुना अरोइबा सोर होनख्रे अहिंगदु फना थेंगलमले वाखल तारकपदा नोंग ngangadabagi तौरमले हौखिबा अकीबा फंगलबा थौदोकसिंग अदु निंगसिंगलिंगै मिटकुप अमता तुमथरुद्रे ngaihakki matung ayuk anganba aduda sana konunggi lanmi khara laktuna dhon yeiduna paw amakhak selaklamme dhon yeibagi khonjel tarakliba adu khul adugi kaithel masa adudagi ni khul adugi ahaldagi hauraga angang masa phauba kaithel aduda senthoknaraktuna yangnaramme sagol tongba lanmi sing adugi maraktagi mayai thangba aduna konungdagi thorakliba paw adu mayam tananaba laukthораklamme ताउ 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 खुंजा पुमनमक ताउ लेबाक असिदा सही मंगा सुपना लेपलुरबा मई थानबगी कुमहै असे सही मंगागी ममांगी मतौगुम हंदक सहीदगी पांथोकलगने कुमहै असे नुमित 8 नि सुपना पांथोकने थौरम असिगा मरी लेनना लेबाक असिगी काजिन कोया खुंगंग सिनबा थुंगना लैरिबा मिपुम खुदिंगमक सरुक याबा लाक्ननबा हाइदुना लेबाक निंगथौगी पाउजेल लाक्ले थौरम असिदा मखल मखल कयागी जगोई इसै मसाना मखल मखल की कुमहै कयासु पांथोकदौरी खुंजा मयाम अदु वा वा लांगनै मयाम अदु की मरक थना ढोल अदु मखोल हौना यैरदुना लानमी अदुना अमुक मखा तारकलम्मे अदुगा हेना मरु ओइबा अमना थौरम सिंग अदु की मरकता मथाई थाइनदगी सनदुना अमदि थाजनदुना लाक्लबा सना कोनुंगी अरोनबा नुंजाव अदुसु पुथोक्तुना मयाम ममांगदा उहनगदौरी मियाम अदु अमगा अमगा ओनसिनदुना मुरुम मुरुम सोनै खरा अमना नोक्तुना निंगथेमगी मसु मबेन ताननबा करेमनरकपसु यावरम्मे नहा अमना हाइरम्मे निंगथेम सना कोनुंगी अरोन बनुंगजाव अदुदा अमुक सोलुदनको सना कोनुंगी ई मरी अमुक ओइरमदना लेबाक वाथोक ओइनबा तारेदो निंगथेमगी मसु मबेन हाइनरिबसिंग अदु ताई अदुबु मियोइबगी मसिन कनाना मेनबा ngamne करिसु थोइना सिंदा पौदानरुदे सना कोनुंगी अरोनबा नुंजाव असि मतिक मगुल लैबा खोयुम लाइगी मतिक मयाई सेनबा नुंग अमने नुंग असिदा सना कोनुंगी ई मरी अनकपसिंगना सोक्लु थेंगलुबा मतमदा नुंग असिदगी मसेक मंगाल थोरक्तुना मियोइसिंग अदु सना कोनुंगी असेंगबा इनी हाइबसी मसक खंगजगदौरिबने हारिबा नुमित अदुगी नुंथिल अदु मसु मबेन वारी सानरम्मे निंगथेमना हाइरम्मे इबोक अखोइसु सना कोनुंगदा चलगा कुमहै अदो यंगुसिको मसुगी वाफम अदुदा मबोकना खुम्मे इशुथोइबा सना कोनुंग हाइबदो असंबा
लाइरबा मिसम अखोइगी संजफम नत्तेने हे अकीबना थनबा अरोनबा ngaktani मीगी मिमांगदा उरिबा पुमनमक मिनंबनी उरिबा सक्तम सिंह अदुकी मरुमदा अरोनबा सक्तम कया लैबनी नंग अहिना अदुकुंबा मफम अदुदा मिटकुप अमत्ता हिंदुना लैबा ngamloine इनखलकपा ओइबना खुल अदुकी मसुंग ममानबा कयाना कोनुंगदा चतुना कुमहै अदु सरुक यानबा सिबोन सानरिबा वारिसिंग अदु ताबदा महाक्सु चनिंगबना मबुकना हारिबा अदु थोइना खंजलुदना सना कोनुंगदा चतुना कुमहै अदु यंगलुनबा कन्ना हाइजरामे मसु निंगथेमगी निंगाइदा मसु मबेन अदु सना कोनुंग तमना लाक्लम्मे मफम अदुगा मखोइगी खुंगंग अदुगादी अदुकी मतिक खेतनरम्मे साउरबा पाक्लबा लंबी निंगथीना मसा नाना लैतिंगलबा फजरबा सगोल गारी सिंगना कुंगना सत्ले मियोय अयाम्बा अफबा फजबा अनानबा फिजोल सेटली लौमी थोइना लैरमगनी हाइबा थाजदे पोट योंथोक योंसिन लम अमगा अमगा लैबाक अमगा अमगा मखल मखा कयागी सिनफमनी कालेनगी सारबा नुंसादा नोंजु थागी तिनफा काकफै लगता थबक सुबगी अवाबा खंगदबना कुसु कुमेन लोइनमक फजै लाइरबा अवाबगी ममी अमत्ता तादे सहर अदुगी लैरिबा कैथेल अचौबा अदुदाने कैथेल असिदा फंगदबा पोसक अमत्ता लैत्रे निंगथेम मपुनसिगी अहानबा लाकपा ओइबना पुमनमकसिंग अदु उबदा अंगकपा हाइबदु ओइरम्मे असुम लाकबना सना कोनुंगी नोंपोक थंगबा सनाथोंग यौरकले वांगलबा चाउरबा थोंजाव सेकपलना अकीबा फंगना वांगना सना कोनुंगी अकोइबा अदु सेक्शनना खाजिल्ले पुमनमक्तु उबदा निंगथेमना मबोकता हंगे इबोक वांगलबा चाउरबा थोंजाव सेकपलना इकोइ कोइना खाजिलिबा असिगी मनुंगदा मी लैब्रा मबोकना खुम्मे मसिनी सना कोनुंग हारिबदो असिबो सना कोनुंगनि हाइबा इबो अइगी वाखलददी सना कोनुंग हाइबसे लैसिल मथक्ता अचौबा फुरागा सारागा लैरमगदबोय खल्लुरे असुमना हाइनदुना मसु मबेन अनिदु नोकमिन्नै कुमहै मतम ओइबना लैबाक मियामना सना कोनुंगदा संगबदा अथिंगबा अमत्ता लैते चाउरबा थोंजाव अदुसु लाउना हांगे मी मयाम अमसु सना कोनुंग अदुगी मनुंगदा पांथोकलिबा कुमहै अदु येंगबा लाक्नरम्मे कुमहै तौरिबा मफम अदु यौरकपदा निंगथेम मागी खुंगंगदा मंगोंदा हेक हेक करेम कथाइनदुना लक्नबा मागी ममानबसिंग अदु फजबा मसा नानबा फिजोल सेतुना थेंगनरम्मे निंगथेमगी मसु मबेलदी फिजोल अहनबसु अमत्ता लैते मखोइगी हानगी अमनबा फिजोल सिंग अदु निंगथीना सुदोक चामथोकलगा सेलकपने मरम असिना मफम अदुदा कुमहै येंगबा लाक्लिबा मियाम अदुदगी मसु मबेन अदुना ख्वाइदगी लाइरबा चाकनी फिनीबा मियोय मालम्मे निंगथेमगी खुंगंगी मरुपसिंग अदु निंगथेम उबदा संसिलक्तुना करेम कथाइनदुना हाइरकलम्मे अखोइगी खुंगंगी हुरानबगी निंगथौ लाइरबगी मजा इबुंगसु सना कोनुंगदा लेंबिरकलमलिबा ओइरे यामना नुंगाइरे नंगा थेंगनाबा खुंगंगी निंगथौनीना असेंगबा सना कोनुंग असिदा वाइसिट लमसेंग तौबगी थबक अमा चंगहौरगेरो असी हाइदुना मयाम अदु वा वा नोए निंगथेम साउबा तौदे तपना अदुमक हाइरम्मे मरुप नखोइना अइबो हेक उबा खुदिंगी अइंगोंदा अदुमना करेम कथाइनदुना nganglibase नखोइदा करी तोंजबा लैबगे मदुना नखोइगी मफमदा कानबा अमा लैरबदी करिसु काइदे nganglamba noklamba sing adu निंगथेमगी तपना मोंग हादना ngang वाफम अदुदा खुंबा ngamdana तुमिन तुमिन लैनखे मसिगी मतुंग मसु मबेन अनिदु सना कोनुंग अदुगी कुमहै पांथोकलिबा अचौबा लंपाक अदोमदा लाक्लम्मे कुमहै तौरिबा सिंग अदुगी मयाई ओइना लानमी कयाना कोइना सेक्सिनना ngak सेंदुना थमलिबा अचौबा नुंजाव अदुगी मनाक्ता संसिल्लए नुंग अदुगी मनाक्ता अहल ओइरबा अमाइबा माइचौ अमसु लैरम्मे मफम अदुगी अकोइबदा यामलबा लैबाक अदुगी कुमहै येंगबा लाक्लिबा मियामसु इकोइ कोइना येंगले नुंजाव अदु अदुकी मतिक चावे
Makal makha kayagi thainagi oiba lai kaya amasu yektuna ubada sokpada tu sungba ama phauhanbagumsu tawramme. Mabok adu nungzau adu ubada masadu swai lawi. Sahi kayagi mamangdagi wana ngaijarakpa mitkub asi yauraklabasu masa adu pakhatpana ne. Masugi makhutta setna paisinjai. Uriba mayam aduda ingakngakna maya kaduna yengliba masu adudi mabokki matau aduda kari taurabano khalle. Yengthorakpa matamdadi mabok adu masadu humang kangduna leiramme. Ningthem mabokki makut aduda pairaduna hairaklamme. Ibok kari taurabage nasa nungaitabaro. Tanza aduda nungzau aduki manakta lairiba ahal oiraba amaiba maisau aduna tilliba miyam adu tanaba laurakki. Tabiyu leibak miyam pumnamak sahi kayagi matungda ngasi leibak asigi sana konung asigi aronba oina thamlakpa ningthaugi I masak khangba ngamba nungzau asi ngasidi miyam mamangda puthokliba asi atai karigi sunatte sana konung asigi manungda ningthau sagaigi I ni haina leiriba ningthaudagi hauraga imung manung pumnamakki asengba miyamda utkadawribani. Aduga amaromda matam pumnamakta sana konung asigi khwaidagi laibak thiba numit amada ningthaugi yambung ibungo matam aduda iningthau oibiramba aduna masagi anaba amadagi nonggakraba matung nongma ikhang khanghaudana sana konung maina tumna sakhi. Hairiba numit aduda laimarembesu taibangpan thadokhtuna chatkre. Adubu matam aduda iningthau amadi laimarembi anigi naitom pokjaba maja ibungosu mafam khangdana adumak mangkhre. Madugidamaktasu aikhoi pumnamak mitkup amatang tuminna leiduna nungaitaba phongdokminasi. Asumna haiduna mafam aduda tiliba miyam adu makok nonduna mitkup amaromdi tuminna leiramme. Mitkup kharagi matung thauram makha chatharakpa oina ihan hanba oina leibak ningthaubu kaukhatchaduna nungzau aduda makhutna soktuna ningthau sagaigi I asengbani khangnanaba sangeng adu yengba haunabagi amaiba maisau aduna ningthaugi mafamda hangatcharamme. Ningthau adusu mahak masa asi asengba ini haiduna chakthoksaduna haina humna nungzau adugi manakta sangaklaga nungzau aduda makhutna soklamme. Ningthau aduna nungzau aduda sokpa matamdadi nungzau adudagi masek mangal ama thoraklamme. Sangeng adu mai paklabada ningthau adu wakhal nungaina magi phampham thariba aduda sangduna phamkhre. Masigi matung sana konunggi I mari asi mathang nungzau aduda soktuna sangeng adu saruk yaramme. Sangeng adu mapung phana loirabada thauram adu loisennaba hotnaringai ningthemgi khungang adugi magi marupsing aduna khonjel hauna launaraklamme. Ipu maisau aikhoigi khungangdagi ningthem kauba naha nupa ama matam pumnamakta ningthau oigani haina magi mabokna hai. Aikhoi mayamna mahakpu huranbagi ningthau lairabagi maja ibungo haina khangnai. Mahakpusu sangeng asida saruk yahanbiyu. Asumna miyam mamang aduda khongoinarage khanduna hairakpani. Maisau adusu wakhal ngaihak khalle aduga ningthembu nungzau adugi manakta sanglaknaba yathang piramme. Taurakliba oirakliba matausing aduda ningthem pakhatpana loikhre. Asengba asumba pumnamak khanglabada mabok adudi mahakna sahi kaya wana ngaijarakpa mitkup adu taibang semba mapu mahakna mitkup asida ohenbire khanduna mathamoida harauраmme. Adubu asengba asumba khanglabada ningthau aduna amuk kari taubirakani khanbadasu mathwai wajaramme. Mafam aduda tilamba miyam adu murum sonai yamlaba miyam aduna murum sonabagi makhol aduna mafam adu pungnin nille. Angakpagi matawni ningthemna nungzau aduda sokluba matamdadi ngasai makhai sana konung adugi mi singna sokpada nungzau adudagi masek mangal ama thoraklamba adudagi saruk sama hena nungzau adu mai salakpagum tawraklamme. Mai sing adudagi arangba mangal kaya kapthorakhi. Mafam aduda tilamliba miyam adu mamit pangba ngamdaduna
ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯁꯝ ꯃꯀꯣꯏ ꯄꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯔꯕ ꯆꯩꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯜꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤꯅꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯛꯄ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕు ꯐꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ